No, pero le están mirando la vista. A ver qué va a hacer. Entonces, él no lo puede mirar a la Y vista. para ti, bebidas y snacks para llevar, gasolina para tu auto, energía para ti. Tienes que Because your guiarlo day en is los far pies. from over. At 6, pick up the bell. At 8, Chevron, contigo a donde vayas.
despierto y te recuerdo al amanecer. Me espera otro día por vivir sin ti. El espejo no miente, me veo tan diferente. Me haces falta tú. La gente pasa y pasa siempre tan igual. Parece mal. Era tan diferente cuando estabas tú. Sí que era diferente cuando estabas tú. No hay nada más difícil que vivir sin ti. No, sufriendo en espera de verte llegar. El frío de mi cuerpo pregunta por ti y no sé dónde estás. Si no te hubiera sido, sería tan feliz. La gente pasa y pasa siempre tan igual. El ritmo de la vida me parece mal. Era tan diferente cuando estabas tú. Sí que era diferente cuando estabas tú. No hay nada más difícil que vivir sin ti. No, sufriendo en espera de Pues tira a tu derecha, que no me gusta. Pues saco el pie. Si me saco con el pie no me encanta. Le hago así, le pongo cada pieza y que se queda ahí y ya, estoy aquí. por ti, La saco bien. y no sé dónde estás. Derecho. No, derecho. Si no te hubiera sido, sería tan feliz. No hay nada más difícil que vivir sin ti. No, sufriendo en espera de verte llegar y no sé dónde estás. Si no te hubiera sido, sería tan feliz. Si no te hubiera sido, sería tan feliz. Mother's Day is Sunday, May 8th, and there are so many reasons to give a gift of fine jewelry from Shane Company. Dear Mom, what can I say? You're amazing. You taught me so much, and I'm forever grateful. Happy Mother's Day. Shane Company has gifts in every price range. Stunning diamond jewelry, classic styles with sapphires, beautiful cultured pearls, and more. For a meaningful Mother's Day gift, visit Shane Company. Now you have a friend in the jewelry business. Shane Company and ShaneCo.com. Aquí te dan papá, crecimos en la calle de bandoleros. Antes de mi funeral me la pagarán aquellos que me la hicieron. Estoy entre la muerte y el peligro, caminando mi destino, que en la calle hay enemigos. No me van a ver, pero
me la hicieron. Estoy entre la muerte y el peligro, caminando a mi destino, aunque en la calle hay enemigos. No me van a ver perder. Tengo soldados firmes que me dan la mano al caer. Estoy entre la muerte y el peligro, caminando a mi destino, aunque en la calle hay enemigos. No me van a ver perder. Tengo soldados firmes que me
What happens when a private school combines a fun learning environment with balance and a robust curriculum taught by passionate teachers? You get extraordinary results. Stratford School's advanced STEAM-based curriculum challenges students to become tomorrow's creative problem solvers, imaginative innovators, and insightful, confident leaders with programs designed for preschool through 8th grade. Schedule an open house appointment for Saturday, April 30th. Pre-register at stratfordschools.com/open-house. Déjame